كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара Хавлат бин СаӀлаба Ӏумарица хилла долу къамел хьокъехь. Цо Ӏумарина хьехар дара хьокъехь. ТӀаккха Ӏумарса цуьнца цхьана сахьаби чу ахь цуьнга ла хӀунда дугӀу аьлча, ша цуьнга ла муха ца дугӀу, ворхӀе стигалан тӀехула волуш Аллах субхьанаху ва таӀала, цо цуьнга ладоьгӀна хилча аьлла. ТӀаккха и хьадис сахьихь дуй аьлла хаттар дара. Сахьихь делахьара, дийцахьара, билгалдархьара аьлла. И хьадис, валлаху аӀлам, иза Ӏеламчу наха гӀийла ду баха иза. И хьадис шина некъа царна деана ду, шина некъа гӀийла бу цунна хьадис хьадеана ду, иза юкъахьа, и равиша, передатчикаша уьш слабый берш хьахийна оцу юкъахь. ТӀаккха амма Ӏумарса, радияллаху Ӏанху, дала Ӏеламчу наха и хьадиса хьахош дуй ма хаьа деза, и хьадиса хьадалдо Ӏеламчу наха, нахана хьехам хилийта цунах. ТӀаккха Ибн Касир шен тафсирехь хьадалдо, иштта, Ӏеламчу наха шен тафсирашка хьадалош ду, и хьадис дийцар хьадалош ду. Иза асар ю, и Ӏумарига хьаеана болуш асар ю иза. ТӀаккха иза Ӏумарса цигахь аьлла долу и дош, ворхӀе стигалан тӀехула волуш Аллах субхьанаху ва таӀала иза хезна хилча бохуш дерг, иза-м сецна ду, хӀунда аьлча Къуръан чохь деана долу аята, Суратул Муджадала чохь аят чу иза, Хавлат бин СаӀлаба хьокъехь даьхкина ду уьш. ТӀаккха иза, и Хавлат бин СаӀлаба, иза цуьнан цӀийнан да Авс ибн Самит хилла-кх иза. Уьш церан баккхий нах хилла уьш, къена нах хилла уьш. ТӀаккха и Авс ибн Самита и шайн къена волуш, шайн воккха волуш, шайн оьгӀаз ваханчу хенахь, шайн оьгӀаз вахча шайн хӀусамнанага цо олуш хилла, «Анти ка захри умми», олуш хилла-кх цо цуьнга. Хьо шен сан ненан букъ санна ю хьо суна олуш хилла цо цуьнга. Яъни шайна хьарам ю хьо бохург хилла цунна иза Ӏарбоша лелош дош хилла шайна шен зуда хьарам ечу хенахь. Цуьнан юххе ваха, цуьнца юкъаметтиг ян. ТӀаккха юха ша оьгӀаз ваханчуьра метта веанчу хенахь, юха шен хӀусамнана юххе веана-кх иза. Юххе веанчу хенахь тӀаккха Хавлат бин СаӀлабас аьлла-кх: «Валлахьи, вай шина юкъахь цхьа отношени хӀума хир ма дац, ша Делан Элчанга цкъа дуьххьара дийцалц. Вай шина юкъахь доьзна долу хӀума ша цкъа пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца а дийцина, цо вай шина юкъахь хьукам даллалц». ТӀаккха Делан Элчанна тӀеяхна и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамар иштта шайн дийцар дийцина цо, шайна юкъахь доьзнарг дийцина цо. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «Шу шиъ дӀасакъаста дезаш шуна, вовшах хьарам ду шу шиъ», аьлла. ТӀаккха и Хавлата, радияллаху Ӏанха, иза ансария хилла иза, ансар хилла иза, тӀаккха пайхамар сахьабия лоруш ю иза. Цо аьлла, иза тӀаккха важа бала белхо йолаелла-кх ша, шен хӀусамда воккха стаг ма ву ша, йоккха стаг ю ша, шен йолу жималла дӀаелла цунна, тӀаккха ша доьзал бина цунна бохуш, иштта бала белхо йолаелла иза, ша цунах дӀа ма къасте бохуш, дӀаса ма къастийта шаьш бохуш. ТӀаккха юха цо хӀун олуш хилла, делахь ша шен бала белха бара уггар хьалха Аллахьанга дуьллуш ду хьуна ша олуш хилла-кх цо. ТӀаккха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу доьссина, пайхамар аяташ доьссина цунна Муджадала, суратул Муджадала чохь: «Къад самиӀа Аллаху къавла ллати туджадилука фи завджиха», бохуш. Бакъволу Аллахьна хезна хьуна, я Мухьаммад, хьоьца къуьйсуш йолу оцу зудчун къамел хезна хьуна, Аллахьна субхьанаху ва таӀала бохуш, иштта и аяташ доьссина Аллахьа. Аяташ доссийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнда хьакхайкхийтина, цуьнан цӀийнда хьакхайкхийтина, цуьнга аьлла: «Ай, хьоьгара даьлла долу гӀалатана, цунах кафарат далар, цунна дала кафаратана, тӀаккха маьрша вуьту лай вуй хьан?» аьлла цо цуьнга. Вукху шен маьрша вуьту лай вац аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, 70 дийнахь марханаш кхабалур дуй хьуна аьлла, тӀаьхьий хьалхий кхаба дезаш хилла уьш. И марханаш кхабалур дац шена аьлла, воккха стаг хилла иза, кхабалур дац шена аьлла цо. Цул тӀаьхьа, нагахь санна марханаш ца кхабалахь, 70 стагана яа меа лур юй хьуна аьлла, вузвалур вуй хьуна аьлла. Уьш бузба аьтту бац шен аьлча, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьуна, иштта яа хӀума лур ю хьуна, ша хьуна кхача лур бу хьуна, иза 70 стаг вузваллалц иштта кхача лур бу ша хьуна, оцунах бузур бу ахь нах, ша хьуна иштта а, ша хьуна луш болу оцу кхачана, Аллахье субхьанаху ва таӀала хьуна цунах беркат де аьлла, доӀа дийр ду хьуна ша аьлла. Иштта хилла церан юкъахь долу и дийцар. Амма и хьадис Ӏумарца цуьнан къамел хилар, валлаху аӀлам, иза Ӏеламчу наха иза бух болуш дац боху иза. Валлаху таӀала аӀлам, Аллах реза ван массарна а хуьлда.